Helo bawb, dwi jyst eisiau gwneud fideo bach i sôn am ddod yn aelod o Galés con Marian. So rŵan, da chi'n medru dod yn aelod. Be ydy hynny? Wel, da chi'n medru cyfrannu bob mis i gefnogi'r sianel. Da chi'n cael sticeri sbesial Galés con Marian. Da chi'n cael sticeri sbesial Galés con Marian. A da chi'n cael ateb i'ch sylwadau ar y fideos gynta gen i. Da chi'n cael ateb ar eich sylwadau ar y fideos gynta gen i. Y peth pwysica i fi ydy dwi'n medru cario ymlaen i wneud mwy o fideos. Y peth pwysica i fi ydy dwi'n medru cario ymlaen i wneud mwy o fideos i chi. A dwi wrth y modd yn wneud fideos i Galés con Marian i helpu chi i ddysgu ag ymarfer Cymraeg. Felly, os da chi eisiau dod yn aelod, os da chi'n medru, a os da chi eisiau, ewch i'r sianel YouTube, cliciwch ar join, a wedyn da chi'n medru cyfrannu bob mis i'r sianel. Diolch yn fawr iawn i bawb sy'n cyfrannu yn barod, a croeso i pobl newydd os da chi'n dod yn aelod. Diolch yn fawr. Hwyl am y tro. Helo bawb. Dwi jyst eisiau gwneud fideo bach i sôn am ddod yn aelod o Galés con Marian. So rŵan, da chi'n medru dod yn aelod. Be ydy hynny? Wel, da chi'n medru cyfrannu bob mis i gefnogi'r sianel. Da chi'n cael sticeri sbesial Galés con Marian. Da chi'n cael sticeri sbesial Galés con Marian. A da chi'n cael ateb i'ch sylwadau ar y fideos gynta gen i. Da chi'n cael ateb ar eich sylwadau ar y fideos gynta gen i. Y peth pwysica i fi ydy dwi'n medru cario ymlaen i wneud mwy o fideos. Y peth pwysica i fi ydy dwi'n medru cario ymlaen i wneud mwy o fideos i chi. A dwi wrth y modd yn wneud fideos i Galés con Marian i helpu chi i ddysgu ag ymarfer Cymraeg. Felly, os da chi eisiau dod yn aelod, os da chi'n medru, a os da chi eisiau, ewch i'r sianel YouTube, cliciwch ar join, a wedyn da chi'n medru cyfrannu bob mis i'r sianel. Diolch yn fawr iawn i bawb sy'n cyfrannu yn barod, a croeso i pobl newydd os da chi'n dod yn aelod. Diolch yn fawr. Hwyl am y tro. Helo bawb. Dwi jyst eisiau gwneud fideo bach i sôn am ddod yn aelod o Galés con Marian. So rŵan, da chi'n medru dod yn aelod. Be ydy hynny? Wel, da chi'n medru cyfrannu bob mis i gefnogi'r sianel. Da chi'n cael sticeri sbesial Galés con Marian. Da chi'n cael sticeri sbesial Galés con Marian. A da chi'n cael ateb i'ch sylwadau ar y fideos gynta gen i. Da chi'n cael ateb ar eich sylwadau ar y fideos gynta gen i. Y peth pwysica i fi ydy dwi'n medru cario ymlaen i wneud mwy o fideos. Y peth pwysica i fi ydy dwi'n medru cario ymlaen i wneud mwy o fideos i chi. A dwi wrth y modd yn wneud fideos i Galés con Marian i helpu chi i ddysgu ag ymarfer Cymraeg. Felly, os da chi eisiau dod yn aelod, os da chi'n medru, a os da chi eisiau, ewch i'r sianel YouTube, cliciwch ar join, a wedyn da chi'n medru cyfrannu bob mis i'r sianel. Diolch yn fawr iawn i bawb sy'n cyfrannu yn barod, a croeso i pobl newydd
os ydych chi'n dod yn aelod. Diolch yn fawr. Hwyl am y tro. Helo bawb. Dwi jyst eisiau gwneud fideo bach i sôn am ddod yn aelod o Galés con Marian. So rŵan, da chi'n medru dod yn aelod. Be ydy hynny? Wel, da chi'n medru cyfrannu bob mis i gefnogi'r sianel. Da chi'n cael sticeri sbesial, Galés con Marian. Da chi'n cael sticeri sbesial, Galés con Marian. A da chi'n cael ateb i'ch sylwadau ar y fideos gynta gen i. Da chi'n cael ateb ar eich sylwadau ar y fideos gynta gen i. Y peth pwysica i fi ydy dwi'n medru cario ymlaen i wneud mwy o fideos. Y peth pwysica i fi ydy dwi'n medru cario ymlaen i wneud mwy o fideos i chi. A dwi wrth y modd yn wneud fideos i Galés con Marian i helpu chi i ddysgu ag ymarfer Cymraeg. Felly, os da chi eisiau dod yn aelod, os da chi'n medru, a os da chi eisiau, ewch i'r sianel YouTube, cliciwch ar join, a wedyn da chi'n medru cyfrannu bob mis i'r sianel. Diolch yn fawr iawn i bawb sy'n cyfrannu yn barod, a croeso i pobl newydd os da chi'n dod yn aelod. Diolch yn fawr. Hwyl am y tro.